Le kum dang zongah sianginn kan hlang karlak ah a tling lo, ti bantuk tlam a tling lo, ti bantuk kan tong lengmang tikah a donghnak ah cun CBMC he kan panh ṭhan lengmang. Le CBMC cu kan mei thawhnak cu pei si fom cu si ko lo maw? Le combine service popo ah hika hin hmun nan kan hlanh, innka nan kan awnh. Cun media lei i ṭuanvo neitu vialte nih a herh ning in live zong nan kan thlahpiak. Cun hika in slide zong ṭha tein nan kan tuahpiak dih i nan cungah kan i lawm taktak. Cun security zong tu hi ṭha tein motor in kan zohpiak mu. Nan thinphang hlah seh, zalong tein Pathian bia ko ti kha chim kan duh hna i CBMC pastor thawk in rianṭuantu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah vanlunak in pe chin ko hna seh ti kha lawmhnak bia vun chim ṭhan ta ka duhmi a si. A pathumnak ah, tuzan ah hin kan i pumh tikah kan mino hna, nanmah hrimhrim hi kan zoh tik hna nan khat dih. Kan i lawm taktak. A ngaingai kan ti si ahcun kan Khrihfabu cio hi next generation a simi nanmah kut cungah hin kan i chanh te lai. Nanmah nih Khrihfabu nan kalpi te lai. Cucaah cun Pathian lei in nanmah nih sertu Pathian nan theih le nan hngalh kha rak biapi tukmi si i, tuzan nan kan hruaimi zong hi a ṭha kho tuk, a tangmi zong a ṭha lai ti kha zumhnak kan nei. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran, Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Cun usher rian a kan ṭuanpiaktu church chairman nan cungah kan i lawm fawn. Thawhlawm tuzan ah thawhlawm kha kholh a si lai. Mah thawhlawm an kholh tikah khan atu cu nguice phawng puah hmuh timi kha um cang le thil man kai dih le fanghra lawngte nan thlak te lai ma kha. Le mah kha kha DC area rianṭuannak, Laitlang lei rianṭuannak zong kha kha chung khin kan hman te lai ti kha chim kan duh i, thawhlawm a kan kholhpiaktu ding kan nu le bu kip chairwoman kan ti lai cu te, nan cungah lawmhnak tampi ka nei ti zong kha hika hin vun langhter kan duhmi a si. Cun flyer kan i kuatmi hna, flyer te a kan tuahpiaktu CBMC mino chairman cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Cun a dang ṭuanvo neitu vialte nan cawlcanghnak, a bikin kan nu le nih lakphak ti ṭha te nan kan serpiak i, changreu he nan kan dangh, nubu nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha vun chim chih ka duhmi a si. Cun hika in thawngthanhnak taktak lei ah lawmhnak bia si ti loin ka vun lanh lai. DC area nih kum khat ah voi khat te hi combine service kan nei. Kum khat ah voi khat te fundraising kan nei rih lai. Cu fundraising kan neih dingmi cu hmaizarh, zarhteni ah a si lai. Mah ah khan cun kan dihlak in kan chuak hna lai i, nuamh taktak in fellowship kan nei hna lai. Pathian, khi zei kan ti lai, phaisa, kan ram mi harsa caah phaisa kan hawl lai. Khakha kan ram caah rianṭuannak ah kan hman te lai caah nan dihlak in chuah khawh kha kan i zuam hna lai ti kha sawm kan duh hna. Ṭuanvo neitu kha ca cun kan thlah cang nain Viber a lut lomi nan tam tuk caah thawng tlawmpate ka thanh ta lai. GCCM nubu nih an zuar dingmi cu khi cold drink kan ti lai cu te, kha pawl kha anmah nih an kan zuarpiak te lai. Cun Laichang thaw taktak in GCCM nubu nih khakha an kan tuahpiak te lai. Cun CBMC nubu nih Fluda, lakphak ti le changreu kha an kan tuahpiak te lai. Khakha philh lo ding a si lai. Cun CBC kan pa le le nubu i bawmh in a thaw cemmi barbecue an kan tuahpiak lai. Barbecue le sabuti lai rawl khakha an kan tuahpiak te lai. Cun LBC nih nanci toh le zei si cu munghinka khakha an kan tuahpiak te lai i ei din ding cu a tling viar lai kha. Summer ah cun a donghnak bik nan ei si te lai hi. Cucaah cun kan chuak dih a hau te lai ti kha, phaisa kha a tlawm bik 200 cu nan i ken hau te lai. Si lo maw? Mah kha thazaang rak chuah cio ti kan sawm hna. Ṭuanvo neitu kan nu le vialte kan i bochan hna. nanmah thawng a si te lai. Bawipa nih in hmang ko hna seh ti ka chim kan duh. Sport lei in ṭuanvo neitu Chinlung le sound system cu CBMC mino nih, CBC mino nih ṭuanvo nan kan lakpiak te lai. Cun tennis hi CBMC mino nih ṭuanvo nan kan lakpiak te lai. Volleyball team hi tampi in um te lai cu. Lamah caah cun LBC mino le GCCM kha nan i bawm lai. Team kha tampi nan kan tuahpiak te lai cu te, nan i ceih cia cang lai tiah ka ruah. Le kha zong kha ṭha tein ningcang tein tuahpiak khawh kha kan zuampiak u tiah kan sawm hna. Cun hika ah hin cameraman ṭuanvo lakpiaktu dingah hman ṭha tein kan thlak lai. Khakha Samuel Van Dawt Lian kha amah nih rethei a kan in piak te lai. Trophy lei in ṭuanvo latu kha CBC mino chairman Tluang Za Lian, amah kha kan phawt i tu amah cu a cah zong cah dih cang. Atu hi ai chiah cang la, laksawng chuah ding bak a si cang la, le kha zong kha ṭuanvo neitu amah a si ti kha chim ka duh i, a dang vialte kha kan ṭuanvo zei si, puai ah kan chuak dih hna lai. Si ko lo maw? Kan ṭuanvo cio kha kan philh hna lai lo. Kha vialte kha kan thinlung ah chiah hna u si law, hmaizarh cu a donghnak bik summer hei ti ko sih, a donghnak bik caan kha kan hmang ṭi hna lai timi te kha vun chim ta ka duhmi a si. Le atu i ka thanhmi hi a ngai kan ti cun secretary nih thanh ding si. Caan a neih caah keimah nih ka thanh piakmi si, keimah cu lunglawm bia na chim lai an ka timi si. Le cucaah cu minute 2 te lawmh bia khi ka vun chim chih dah lai i. Cucu zei le si kan ti si ahcun kannih hi DC area chungah Lai holh a holhmi te hei ti ko si ti, Hakha holh a holhmi hei ti ko si law, bu li kan i komhmi fellowship a si tikah kannih hi US ram i khualipi Washington DC bakah khuasami kan si hna. Le mah caah cun khuadang cio zong khi gospel team hna rat an duh khi DC ah cun gospel team zong kha rat an duh ngai cu. A ruang cu White House umnak hmun ah ummi kan si. Cucaah cu khatlei kan chim si ahcun kanmah DC area Lai Churches Fellowship kan umnak hi USA i a thinlung chungah ummi kan si. Cucaah cun a sawsawh kan si lo. Ṭha tein kan i komh a si ahcun kan dihlak hi, bu li kan dihlak hi, kan dihlak in member zeizat hrawng dah kan si lai tiah nan ruah? Kan mino hna kha pakhat in van chim tuah u. Bu li komh bak i minung hi chungtel zeizat hrawng dah kan si lai tiah nan ruah? 1300. Kha a hmaanmi kan chim cang hna lai. 1600 hlei kan si ti ka si. Kha 1600 hlei kan si i kan thazaang a cak tuk ding si, si ko lo maw? Kan lung ai rual ahcun Laimi ca, Laitlang ca rian tampi kan ṭuan kho lai. Cucaah cun hmailei ah hi bantuk kan tuah tikah ṭha tein, lungrual tein rian kan ṭuan ṭi hna lai. Thazaang chuah cio si timi sawm bu in ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm.